Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadiŋ maa Musa Sedi. Yoo, n lafita naa la diyaamu la Gambiyankoolu le ye. Ɲiŋ maŋ ke ka a fo ko minnu be ɲoomi karoo la, baa la baɲunu baa ye wo kara doo la. A maŋ ke Badibunkoolu la porobuleemoo ti, a maŋ ke ɲoominkoolu la porobuleemoo ti. Ɲiŋ mu Gambiya bee le la porobuleemoo ti. Wo le mu Gambia Ferry Service maaɲaa miŋ be jee. Yoo, ŋa kibaaroo soto ko, i ko ɲoomi diŋolu, wolu le ko i be finti la puru ka peaceful demonstrationoo ke, ka march, peaceful marchoo ke, kaatuŋ jikilatewo miŋ be laariŋ i kaŋ feriyoo la karoo la. Ɲiŋ ɲanta ke la Gambiya bee maloo le ti. Puru kibaari diilaalu ye a fo ko ɲoominkoolu le ko i be finti la. Kaatuŋ wo feriyoo kono, Gambiya siwo, Gambiya tundu wo tundu la moo be jee, a ka tara wo feriyoo kono le. Fo ka taa Gambiya ye banta la Afrika bankoo kaŋ. Kaatuŋ niŋ ko duniyaa le ka beŋ jee, tumandoo wo semboo se wara baake. Bari puru i ye tee feriyoo la, i maŋ tubaaboo je, i maŋ Chineseoo je, i maŋ sulaa je, a be koleyaa la baake. Puru feriyoo la kuntu wo kuntu le mu wo ti. I be tubaaboo je la a kono le, i be sulaa je la a kono le, i be Chineseoo je la a kono le, i be moofiŋo je la a kono le. Anduŋ ɲiŋ nasiyoŋ naanoolu le be keeriŋ. I be ke la Asianoo le ti, walla i ye ke Europeanoo ti, walla i ye ke Africanoo ti moofiŋo, baawo i ye ntelu moo Africanoolu ke moofiŋolu le ti. Bari Afrika ye moofiŋolu niŋ Araaboolu bee le soto. So duniyaa le ka beŋ wo feriyoo kono. Woto ɲoominkoolu, ka a fo ko kibaaroo to ko ɲoominkoolu le ko i be finti la, ɲiŋ ɲanta ke la Gambiya bee maloo le ti, kaatuŋ Gambiya bee le ɲanta ka finti. Baawo Ala maŋ tanka la, niŋ alibadaa keta wo dulaa to, Gambiya bee le be kumboo la, Afrika bee se kumboo, duniyaa bee se kumboo. Niŋ i ye a je, n be finti la naŋ puru ka naa ka ɲiŋ diyaamu, nte buka moo ɲori fitinoo kaŋ. Ali maŋ tara finti la puru ka a fo ko ali bi taa la le ka dulaalu tiɲaa. Siiɲaa jelu le mu feriyoo ka kositee alitelu fee, a ka tara baa kono, montoroo waati jelu, waati doolu faŋ ali ka lafi tiloo muumewo faŋ ke la baa kono? Anduŋ hadamadiŋolu niyo le bi jee. Ŋa ɲina feŋolu la. Baawo wo feŋo, ite hadamadiŋo le ye wo dookuu, i ye wo soto. Bari i niyo duŋ? Ali ye a je le waati wo waati, niŋ i ko bankoo peresidaŋo be taama la ka taa banku muruŋ muruŋ la, ali bee ka a je le i ka feriyoo londi le foloo, fo i se feriyoo service puru a ye beteyaa. Puru Adama Barrow aniŋ a la moolu kana mantoora kuu soto. Fo Adama Barrow le niyo fisiyaata alitelu ti baŋ? Bari niŋ Adama Barrow ye wo kuntoo ke jee, a muruuta naŋ, wo waatoo loŋ feriyoo ka muruu back. Ŋa a loŋ ne ko feri dookuulaalu, i la technicianoolu, n si a fo noo le ko i ka bagaasoolu suuɲaa le, komi NAWEC fanaŋ na fiitaalu ka miŋ ke NAWEC masiŋo la. Bari wo maŋ ke ntelu la porobuleemoo ti, maralaalu minnu bi jee, wolu le ɲanta a make sure la ko niŋ feŋ ka suuɲaa jee, i ye buudokoo loo nuŋ wo to, minnu ka a suuɲaa, i ɲanta i loŋ na le. Bari niŋ i bee ka tara kuu kiliŋ ne. Yoo, bari ali niyo mu miŋ ti, i maŋ tara ali niyo tankandi kaŋ. I ka i batu le fo niŋ alibadaa boyita waatoo miŋ na, i ye naa finti, i ko national mourning, ali ŋa fulaakoo jindi duuma. Wo le be alitelu niyo murundi la naŋ baŋ, ka Gambia fulaakoo duŋ jindi duuma? Fo wo le be alitelu niyo murundi la naŋ baŋ? I ye a loŋ wo te ali niyo murundi la naŋ. Woto Gambiyankoolu, ɲiŋ ɲanta ke la Gambiya bee ye kuu le ti, anduŋ m be IGP kumandi la. Ali la ɲiŋ Public Order Act, ali ɲanta ɲiŋ bondi la le, ɲiŋ ɲanta ali mali la le faŋ puru ɲinnu ye pamitoo ɲininkaa alitelu bulu. Alitelu le faŋo ɲanta a fo la ɲinnu le ko ali finti. I si a je Gambiya, moo mansakundaa si a loŋ ko bataa miŋ be laariŋ ali kaŋ, i ye a loŋ ne, bari i be tawu kaŋ ali la le. Kaatu muŋ ne mu, mansakundaa ka tilimbaliyaa le ke ali la. Alitelu ɲoominkoolu le la alimaamoolu ka finti. Niŋ Adama Barrow bi taa taamoo la, wo ka a tara i ye feriyoo taa, i ye a service fo a bee beteyaata. Niŋ Adama Barrow bi taa serviceoo la, niŋ Adama Barrow bi taa la a la banku taamoo la, i ye naa i ye a benduŋ baaraa baadaa la. I ko i ka Alkuraanoo le karaŋ ate ye. Bari feriyoo ye caŋo miŋ bee ke baa kono, moolu siyo miŋ a tu la jee, ali la wo alimaamoolu, i maŋ finti de, ka finti ka a fo ko ali ŋa taa baadaa la, ŋa taa ŋa Alkuraanoo karaŋ jee fo Ala se n tanka. I nene maŋ a ke. So i ka a ke Adama Barrow ye muŋ ne kamma? Feŋo kamma. I buka a ke bankoo la hani interest kiliŋ kamma, i ka a ke feŋo doroŋ ne kamma. Woto ali la ɲiŋ kuwo ye nte kontaani baake, ka a fo ko ali be finti la le puru ka naa ka a yitandi ko bataa miŋ be laariŋ alitelu kaŋ. Anduŋ mansakundaa a be kalamuta le. Adama Barrow ka tara State House le, a ɲaa be feriyoo la, ali be mantooroo kono. Yoo, daliiloo miŋ ye a tinna a fintita, a niŋ jumaalu le taata pooroo to? A niŋ a la campaign manager, Lamin Cham. Bari niŋ i ye Lamin Cham la diyaamoo faŋo lamoyi, i be a loŋ na ko hakiloo dasata domandiŋ. A maŋ ke hani domandiŋ ti, baake. Because niŋ Lamin Cham ka loo, a ka a fo Gambiyankoolu le ko, tiloo kandita ɲaa wo ɲaa, Adama Barrow ye Gambia suula le, wo le ye a tinna a fintita puru ka naa ka ɲiŋ feriyoo la kuwo ɲininkaa. Wo ɲanta Lamin Cham malu la le. Bari i ye a loŋ niŋ moo maŋ fahaamu, a la londi maŋ wara, i ka diyaamu teŋ ne. Lamin Cham n teeri lomu. Bari niŋ a naata bankoo la kuwo la, nte maŋ teeri soto. Because moo bee le la moo ka tara ɲiŋ feriyoo kono, niŋ alibadaa boyita luŋo miŋ na, a be boyi la Gambia bee le kaŋ, wo luŋ Gambia moo bee le be kumboo la. Ɲiŋ maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke ko kiliŋ nomu, a maŋ ke ko fula lomu. Ɲiŋ saŋo dammaa kono, ɲinaŋ saŋo dammaa kono, 2024, m maŋ 2023 fo de, 2024 dammaa kono, feriyoo ye balaŋ jelu le ke baa kono? Feriyoo ye balaŋ jelu le ke baa kono? So niŋ Lamin Cham ka naa loo, moolu la moolu ka tara tiloo kono, moolu la moolu ka tara feriyoo kono, i jiki la teeriŋ baa, deenaanoolu bi jee, musu konomaalu bi jee. Gambia fondinkewo be feriyoo kono la, saasaata a be laariŋ ambulansoo kono. Feriyoo la balaŋo ye a tinna fo wo faata feriyoo kono, a maŋ taa noo Banjul lopitaanoo to. Niŋ Lamin Cham ka loo, a ka a fo ko Adama Barrow samaadintoo, Adama Barrow fuwaare diŋo, niŋ a ka loo a ka a fo moolu ye ko, tiloo kandita ɲaa wo ɲaa, Adama duna, wo mu Gambia bee ye neŋo le ti. Wo le ye a tinna Adama Barrow, i ɲanta koroosiroo ke la i la ɲiŋ moolu la le. Niŋ luŋo miŋ na i ye Lamin Cham bondi, a te diyaamu la i la kuu to. Muŋ ne i ye moolu minnu bondi i nooma, i ka diyaamu i la kuu le to baŋ? I be a loŋ na ko ɲinnu ka i yooti le. I be a loŋ na ko ɲinnu, i ka i neenee le. I la jibadaa, i be wo dammaa le fee aniŋ i la palaasoo. Bari niŋ i ye sisoo kono fara, miŋ be wo to, wo niŋ ite la kuwo jamfata ɲoo la. Yoo, Gambiyankoolu, daliiloo miŋ ye a tinna Adama Barrow fintita, m bi naa wo le fo la ali ye. A ye ali la kibaaroo le soto ko ali lafita ka finti le. Ali la dipitewolu ye a kalamuta le. Anduŋ ali la dipitewolu be dookuwo miŋ bee ke kaŋ, wo le mu puru ali ka naa ɲiŋ kayitoo soto noo, puru ali ye finti kaati ko Adama Barrow la tookuyaa lomu wo ti. Saayiŋ alitelu niyo laa dulaa, ali la dipitewolu maŋ interest wo la. Ali la dipitewolu maŋ interest wo la. Muŋ ne ye a tinna a ye Lamin Cham samba a noo kaŋ? Muŋ ne ye a tinna a ye National Security Adviser samba a noo kaŋ? Muŋ ne ye a tinna a ye Ismaila Ceesay samba a noo kaŋ? Kaatuŋ ali la ɲoomi diŋo le be nuŋ jee, wo le mu information minister miŋ keta Queen Jammeh ti. Bari Adama faŋ ka a fo le, saayiŋ noŋ ŋa diyaamulaa soto, kaatuŋ doctor ate karanta la, anduŋ a ye political science ke. I ye a loŋ Adama maŋ kalamuta, ate maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ. Because a maŋ a loŋ ko Doctor Ismaila Ceesay, wo buka malu ka wuli i ye a fo ka a newuŋ. Ate maŋ wo le loŋ. Ismaila Ceesay be Adama la kuwo bee warandi la ali ɲaa koto le, kaatuŋ bii minister lomu, a be allowanceolu soto la, bari a ka finti le, ali be karaaji la redio buŋolu to le de, ali be karaaji la newspaper to. A be finti la waati wo waati le puru ka Adama la kuwo warandi ali ye. Gambia la ministeriyaa diyaata de. Because suuɲaaroo le bi jee, tappaleyaa le bi jee, aniŋ bumbaayoo. Bii Ismaila Ceesay, motoo be a bulu le, i be motoo dii la a la family la. Hani a la telefunoo, alitelu le be creditoo ke la a ye jee. A la kuraŋo a te a joo la, a la jiyo a te a joo la. Wo koolaa, a ye naa kodi baa soto aniŋ allowance baalu. Niŋ wo ka loo, a ka a fo ali ye ko, nte ka taa le nuŋ, kari wo kari n ka finti le, n ka taa China, n ka taa jana. Bari niŋ a taata China, a buka per diem soto. Niŋ a taata Japan, a buka per diem soto Gambia mansakundaa bulu. Bari bii, hani a crossta ka bo Banjul, ka naa alitelu la baaraa kotoo la, m be a joo la kodoo le la. Wo niŋ allowance baalu, miŋ i ye a loŋ ko i buka naami joo, kaatu muŋ ne mu, i maŋ soŋ ne i la joolu siyaata ɲaa wo ɲaa, allowanceo i ye wolu le siyandi, baawo allowanceo tax buka joo wo to. I be a loŋ na Gambia wolu to ko Gambia la ɲiŋ palaasi tiyolu kuruyaata. Puru alitelu felente, alitelu naamu joolaalu, i be bulariŋ ali toŋo nooma waati wo waati, puru ali ye ali la naamoo joo, itelu buka naamu barakamaa joo. So niŋ ali maŋ finti, ali siita ali ko, kaatu ŋa a moyi ali fanaŋ la statementoo kono ko, baawo Public Order Act le be keeriŋ, ali be daaniroo ke la puru i si permitoo dii ali la. I te permit dii la ali la, because i ko Adama ye le ko niŋ i sonta ɲinnu fintita, a be ke la mantoora baa le ti i la political career to. Wo daliiloo le ye a wulindi, a ko m batu ŋa taa pooroo to. Fo saayiŋ noŋ Adama ɲanta ɲiŋ ke la. Adama, m be hakiloo bulandi la. Ite le siita i ko Auditor General reportoo, Wo mu mere opinionoo le ti, anduŋ wolu ka bias le. Muŋ na fo i maŋ a loŋ ko ka wuli State House ka taa pooroo to, ka taa ɲiŋ kuwo investigate jee, fo i maŋ a loŋ ko i be auditing le la? I maŋ a loŋ ko i be auditing le la? I be Gambia Port Authority, i be audit kaŋ ne. Fo ite ye a miira auditing mu kodoo dammaa le ti? Wo le ye a tinna Gambiyankoolu, alitelu ɲoomiŋ koolu, Adama maŋ ali niyo muta feŋ ti. Because niŋ i ye a tara, niŋ i ye a je n ko Adama maŋ alitelu niyo muta feŋ ti, alitelu ɲanta balaŋ na le, niŋ waati wo waati Adama be taama la naŋ, ali ye a je feriyoo samba serviceoo la, ali ɲanta balaŋ na le, feriyoo ye balaŋ Adama fanaŋ ma baa kono. Ali ye a juubee. Ali ye a juubee. Bari niŋ Adama, niŋ a mina too wulindi la, kari kiliŋ janniŋ a be too wulindi la, i ka feriyoo bee service le, feŋo bee correct. Ali nene maŋ a je ko Adama ka naa le, feriyoo hani raamoo be jenkeriŋ. Fo Adama le niyo fisiyaata alitelu ti? Alitelu minnu ye Adama sindi jee, ali la naamu kodoo, wo le ka a feetoo fata, wo le ka a balundi. A be juturiŋ ali la. Wo le ye a tinna Lamin Caam, i la wo kumakaŋo, i ɲanta a murundi la le de. I ye Gambiyankoolu neŋ, ali Gambiyan neŋo bula. Ali Gambiyan kaŋ neŋo bula. Tiloo si kandi ɲaa wo ɲaa, moolu le ka tara feriyoo kono, deenaani mereŋolu le ka tara jee le. I ye a loŋ ne wo deenaanoolu saama, wolu be ke la Gambiya ye muŋ ne ti baŋ? I ye wo loŋ ne baŋ? Bari ite maŋ i miira feŋ na, ite la palaasoo diyaa kamma, i ko Adama Barrow, wo tiloo kandita ɲaa wo ɲaa, wo le taata. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, alitelu ɲoomiŋ koolu, i ye pamiti dii ali la, i maŋ pamiti dii ali la, ali kana tiɲaari ke de. Ali ali la flyerlu safee, ali ye finti, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la ɲoomi kuu ti. Moolu ɲanta kuntu la le ka bo Banjul ka taa dulaa bee to, Gambia muumee la bee le ɲanta finti la ɲiŋ kuwo la. Because Gambia bee le ka tara wo feriyoo kono. Gambia bee le ka tara ɲiŋ feriyoo kono. Ali bee le ɲanta finti la. Baluwo be koleyaariŋ. Feŋo bee be koleyaariŋ Gambia. Saayiŋ a felenti i ka ali ɲuka kulundiŋo le kono. Wo kulundiŋolu. Wo kulundiŋolu. Allahu akbar. A ɲanta nangamoo miŋ taa la, i ka tambi wo la. Wo kulundiŋolu, ali buka life, moo bee buka life jacketoo soto. Ali ka tara riskoo le kono, haa ali ŋa Ala taa. Ali ka tara wo doroŋ ne kono, haa ali ŋa Ala taa. Ali nene te Adama Barrow la moo je la wo kulundiŋ kono. Bii, Ala maŋ tanka la, niŋ masiiba kuu boyita Adama la dimbaayaa kaŋ, a ɲanta taa la hani Senegal le, Dakar. A ti naa niŋ jee la. Niŋ i maŋ a samba niŋ Farafeɲe la, walla i be kuluntiilaa le taa la, a ye a samba Dakar. Bari a te wo feriyoo taa la. Saayiŋ alitelu niyo duŋ? Alitelu niyo duŋ? Bii Queen Jammeh la kuwo keta maloo le ti. Baawo Adama faŋ ka loo le, a ka sapu ko saayiŋ noŋ a ye information minister soto. Hani Ibrahima Silla bi jee waatoo miŋ na, bii a jututa wolu bee la dookuwo la le, a ka Ismaila Ceesay le selendi sabu. Niŋ a bi taa la daa wo daa, ali be wo je la a nooma le. Puru wo ye PR ke a ye. Puru Ismaila se PR ke a ye. Baawo Ismaila, moo le be Gambia miŋ ye a loŋ ko a ye foonoo ke, a ye a newu miŋ tambita Ismaila niŋ Momodou Sabally la baŋ? Bii wolu le bi naa loo la alitelu ɲaato, ali ka maayikoo dii la, ali be a fo la ko Ceesay moori, ali be a fo la Momodou Sabally ye ko Sabally saata ko. Niŋ ali ye i miira, wolu ye kumoo miŋ bee fo alitelu ye, fo ali ɲinata le? Saayiŋ saayiŋ noŋ m bota Momodou Sabally la kuma doo lamoyi la. A ko Adama maŋ a noo, a te a noo la, a londi te a bulu. A ko Adama la kafoo mu kereŋ kafoo le ti. Momodou Sabally le ye ɲiŋ bee fo, a audiolu bi jee, a videolu be jee. Bii niŋ wo Momodou Sabally naata a laata Adama kaŋ, i ye dookuwo dii a la, i be joobaa dii la a la. A seeta naŋ a ka a fo ali ye ko Adama ɲoŋoŋ te. A ko fondinkewolu be kontaaniriŋ ne. I be fondinkewolu seyindi kaŋ naŋ fo niŋ doolu futata i baalu la, i ka i baalu lipa walla i faalu, i ka i faa. Momodou Sabally ka a fo ali ye ko fondinkewolu be kontaaniriŋ, ali be siiriŋ tek, ali bee be deeriŋ. Moolu diyaamuta, n diyaamuta le fo n bataata. Bii wolu fayina i be i la diyaa kono. I fele, i hayina i be i la diyaa kono. Alitelu le be koleyaa kono. Maanoo daa be koleyaariŋ ali kaŋ, Adama buka maanoo saŋ. Adama la dapansoo tili wo tili, n ka dalasi 100 150 le dii a la. A be ko kontoŋo dammaa dalasi 50. Siimaŋo dalasi 50. Daasaamoo dalasi 50. Bari Banjul lopitaanoo to jiyo ka manki jee. Banjul lopitaanoo to i ka tara opérationoo la, kuraŋo ka faa. Banjul lopitaanoo buka generator soto. Banjul maŋ a soto, Serekunda be a soto la ɲaadii le, Brikama be a soto noo la ɲaadii le, Bwiam be a soto noo la ɲaadii le, Farafenni be a soto noo la ɲaadii le, Bansang be a soto noo la ɲaadii le? Jaara muumewo bee, wolu maŋ referral hospital soto. LRR muumewo bee. Bari Adama dammaa la joo karoo kono, a sutiyaata miliyoŋ 30 la. Gambiyankoolu, i ko keebaa dibi kono loolaa, niŋ moolu maŋ i je, i ka i faŋo je le. Woto m be a fo la Gambiyankoolu, ali si feeroo ke, ali ye finti, ali ye ɲiŋ ferry to fonkoo, ali ye loo a la, ɲiŋ mu Gambiya bee la kuwo le ti. Adama la fintoo keta ɲiŋ ne ti, a maŋ finti a diyaa kaŋ de, a fintita daliiloo miŋ kaŋ, a ye ali kibaaroo miŋ soto, wo le ye a tinna a fintita. A maŋ finti ka a fo ko a ye Gambiya le kanu de. A maŋ finti wo la. Bari niŋ wo ye alu neenee, i naata i dunta ali kaŋ, i ye ali neenee wo kumakaŋo la, alitelu le be a bataa kono de, m bee le be a bataa faŋo kono. M bee le be a bataa kono. Bari minnu ka duŋ feriyo la ka kuntuŋ kuntuŋ, haa, wolu le niyo bi jee de. Woto ali se ɲiŋ loŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali si finti, ali kana tiɲaari ke, ali kana moo neŋ, ali kana kuu wo kuu ke, ali finti ali la kayiroo kaŋ, puru miŋ se kayiroo samba naŋ Gambiya, kaatu niŋ ɲiŋ feriyo beteyaata, wo mu Gambiya la kayiroo le ti. Woto ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Maalo Musa Seydi.